Bonjour les gourmands. Aujourd'hui, on va replonger dans nos souvenirs pour retrouver les saveurs des goûters d'enfance et des desserts de nos grands-mères avec cette délicieuse recette de tarte tatin caramélisée. نجوزو دركا نشوفو واش نسحقو في هذه الوصفة. عندنا 10 حبات تفاح، 250 غرام تاع السكر، 128 غرام تاع الزبدة، 80 غرام تاع الماء، de la pâte feuilletée، مغرفة صغيرة تاع القرفة et une pincée تاع الملح. نسبقو نحضرو لو كراميل dans une casserole. J'ai mis le sucre، زدت من بعد الماء et surtout هنا ما لازمش تخلطوه. Il faut juste remuer la casserole كيما راني ندير لهنا بهذه الطريقة. Voilà. On met la casserole à tout petit feu ونعسوه حتى le caramel prend هذيك la jolie couleur ambrée. Et surtout il faut surveiller parce que le caramel a tendance à brûler très vite. Voilà, donc هنايا je stoppe la cuisson. بعد نزيد la moitié de la quantité de beurre اللي مديتها لكم dans les ingrédients. Là il faut faire très attention aux projections parce que كما نعرفوا le caramel يطير ويحرق. نزيد من بعد une pincée تاع الملح. سينون اللي عندهم لو بور سالي يقدروا يستعملوا نفس الكميه تاع لو بور سالي. جو ريكوبير لو بلا اللي راح نطيب فيه لا تارت. جو لو تابيس دو بابي كويسون. بعد جو فيرس لو كراميل et je le répartis sur toute la surface. على بهذه الطريقه. ومن بعد جو مي دو كوتي في مقله حطيت الكميه الاخرى اللي قعدت تاع الزبده. ومن بعد نزيد القرفه. انا استعملت مغرفه صغيره mais vous pouvez utiliser plus ou moins selon votre goût. نزيدو من بعد التفاح اللي كنت كيما راكم تشوفوا قشرته ومن بعد نقيته قطعته ان كارتي. فوالا جو فيرس كامل لي كارتي دو بوم ومن بعد جو لي في ريفونير دوران واحد 5 دقائق. اون بو aller jusqu'à 10 minutes mais il faut remuer. فوالا بهذه الطريقه. il faudrait pas que يعني يولوا de la compote. حنا on aimerait garder la forme هذه initiale. Voilà, il faudrait qu'elle soit fondante tout en restant ferme à cœur. Voilà. Donc هنايا لحقت لو ريزولتا اللي حبيتو. نطفي النار et on passe au dressage. Je récupère le moule. ومن بعد je dispose les quartiers de pommes بهذه الطريقه. Voilà, il faut bien serrer les quartiers ما تخلوش الفراغ بيناتهم. Voilà. J'ai fariné mon plan de travail. En bas, j'ai commencé à étaler la pâte feuilletée. Je vous mettrai le lien de la pâte feuilletée en barre d'infos. نحلها sur une épaisseur de 5 mm. Je découpe un grand disque. En bas, je le dépose sur les pommes. Voilà, بهذه الطريقة. شوفوا من بعد ندخل la pâte بهذا الشكل. Voilà. Pour bien يعني j'enfonce يعني au maximum. Hein. En faisant attention de ne pas la déchirer. Je découpe le surplus de pâte. En bas, je rabats les bords de cette manière. Voilà. نلصقهم يعني مليح بهذا الشكل. Voilà. En bas, je pique la pâte avec une fourchette بهذا الشكل. Voilà. En bas, au centre, je forme une petite cheminée باش la vapeur كامل تخرج. نطيبها من بعد على 180 درجة ما بين 40 و 50 دقيقة. كما راكم تشوفوا ma tarte est bien cuite. شوفوا le feuilletage est bien développé, elle est bien dorée. شوفوا يعني دوك هنا j'attends 5 minutes ومن بعد je la démoule كي تكون مازالها سخونه. كما راكم تشوفوا ma tarte tatin est prête. La pâte feuilletée est bien croustillante et les pommes bien fondantes et bien caramélisées. D'ailleurs, c'est difficile de résister à un paradis pareil. Comme le veut la tradition, on accompagne toujours une tarte tatin avec une boule de glace. Moi, j'ai préparé une glace au caramel, mais après, une boule de glace à la vanille ferait très bien l'affaire. Voilà, كما شفتوا, c'est une tarte très facile à réaliser, qui n'est pas très technique. Elle est délicieuse. هذاك le goût تاع les pommes caramélisées, la saveur تاع la cannelle, franchement c'est un pur délice. Personnellement j'adore la tarte tatin. ان شاء الله لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. جربوا الوصفه ورجعوا لي بالخبر في لي كومنتير وما تنساوش الاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس باش يلحقكم جديد. Et surtout, pensez à partager mes vidéos pour en faire profiter le maximum de personnes. ونقولكم إلى فيديو مقبل إن شاء الله. والسلام عليكم.